Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Mi kita mute, sí. Buenas noches, buenas noches, kabay, konta. Feliz noche, bosnan. Welkom seka nos aki na entrevista ku un bes mas e página preferí di bo riba Facebook. Nos ta kombersá, dialogá, entrevistá, hasi tur kos ku nos invitadonan. Mas ku klaro bo a kustumbrá kaba ku semper bai nos ta pidi bo pa promé ku tur kos kompartí e programa ku bo hendenan. Share e programa ku bo hendenan asina tur hende por mira lokual ku nos ta ofresé nos audiencia. Danki ku bo ta konfia nos, danki ku bo ta huntu ku nos, danki ku ki ora ku nos ta live tin un grupo di hende bo ta yama nan bo sòldánan, semper bai nan ta subi mes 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 ora. Mi diskulpa pa esunnan aki na Hulanda ku ta den e ora lat aki, manera mi ta bisa semper tin dia ku ya Nos tin ku hasi un poko mas lat pasobra nos tin ku kumpli ku e labornan di tur dia. Ora ku nos kaba ku eseinan nos por hasi programa i Amerigo Today ku nos ta kombersá awe kuné, nan a bisa bo ku e siman aki ta tin un siman ku sinku dia largu ku reunion, tur dia nan ta tin reunion, konsekuentemente nos no por a plani'é otro un dia. Pero ta un djentenan ku ora ku mi kuné papia no mi a bis'é, Amerigo ban pa nos entrevistá bo, semper bai e ta bisa sí, Anto mi no ta lag'é bai niun ora ku mi a ñele. Manera mi a ñe mi ta kue tene, pasobra mi sa ku semper bai nos ta siña hopi i nos ta komprendé hopi kon e kosnan ta wòrdu hinká den otro. Si Lima mi sinta den studio pafó awe, p'esei e bel ta limpi awe. Aki den tin, mester aki den ta simenti uña tin ke men tin hopi lus aki nanan, konsekuentemente bo ta mira e diferensha. Sa mi tin por pone mas lus den kas. Asina mesun ku mi tin pone den kas spesial pa mi stream kuné. Nan ta bisa mi kada be paga e lus di SDK ke men di pa tene porta dal serio no lio ke men di ya nos ta nos sa kon kos tin ka den otro. Konta ku e OB riba panel solar ainda MFK ta kontra esaki ok nos ta puntra today mas aki rato pa bo Wilson de Lima si mi lubida korda mi mas mas lat. Shonan laga mi rekorda bo nos kuminsá riba nos programanan di mañan mañan di djadumingu Mi no a tene nada di Tico, mi ta imaginá ku Tico lo tin programa den dia. Dies ora i meinta esei ta. Leo tin su team di Wake Up and Smell the Coffee kuarto pasá di seis di Hulanda ku ta kuarto pasá diesdos di Kòrsou. Anto tres or di Kòrsou ku ta seis or, no, ku ta nuebe or di Hulanda, nos lo ta ei bèk pa bo ku otro programa tremendo analisando ku Menky, Henry, Netty i mi mes persona. Manera nos ta bisa bo semper bai kòrda ku nos ta stèns i konta ku bo kontribushon paso bo mes ta mira nos no tin hopi sponsor pero nos tin hopi hende ta vòlg nos, nos tin Kasi segun mi nos ta kasi yega dieseis mil hende riba Facebook komo follower, anto ta un grupo di amigu nos ta, nos tur ta bon ku otro, nos tur ta huntu ku otro, nos a disidí ku nos ta hasi e kos aki, anto el a kana bira dje grandi aki pa abo. Ke men si bo tin un kompania, si bo ta bisa ey bo sa ki ta pasa mi ke promove e kos aki, Aserká nos, manda nos un inbox, nos ta sinta papia ku bo, anto nos ta yega huntu na un tarifa pa promové lokual ku abo tin pa promové. Nos ta hasiel ku mil amor, e no ta bai por nada paso mi tambe tin ku paga e lus, Netty tambe tin ku paga su lus na kas, e make-up ku e ta usa pa e subi dilanti di pantaya, ahi mi a disidi dal un vest pasobra dies graden tin aki nan, anke mi tin un verwarming sinti aki den pero tòg e kaminda di pasa bai bini Ke mende ta hopi kos bo tin ku invertí den dje, mester tin mester tin e ekipo na òrdu pa nos por traha kuné. Anto sin konta tambe ku ora ku nos ta traha pafó di kas manera bo a kustumbrá kuné. Siman pasá djasabra na De Fluiter e aktividat di nos hendenan aya na Kapèle. Bo tin ku keda pendiente dia bintinuebe awor nos lo bai Raad van Minister sigur sigur wak konta e bandanan pa bo. Diferente kos mas. Diferente kos mas ku nos tin pendiente. Mi por menshoná tur pasobra bo mes sa. Bo menshoná tur bo ta haña bo ku tin hende ta pasa bo dilanti. E siman ku nos ta bai drenta aki ta siman di fakansi. Lo nos lo tin programa tur dia, pero lo bo tende si ki dia ta e dianan ku nos ta bai tin programa. Bo mes a mester dediká un tiki tempu na kas tambe. Bisando esaki, mi ta kere ku sufisiente hende a kompartí e programa aki. Promé ku mi yama nos invitado bon biní, esnan ku ta sigui e programa di djarason anochi, ku ta e programa di Mi Amor, nan ta komprendé e kos aki. Na mi wak ken ta esnan ku ta wak programa Mi Amor. Nan mi den komentario. Si bo wak programa djarason, bo mester komprendé ta kiko mi ke men ku e kòpi ei mi dilanti. So nan tur laga nos yama bon biní na Amerigo Today. E ta lider di frakshon di MFK den Parlamento di Kòrsou. Amerigo, kon ta? Felis tardi pa bo. Bon biní un bes mas serka nos aki riba entrevista ku. Ah, un bon nochi pa bo, Javier. Ah, tambe tur esunnan ku ta skucha mirando nos, skuchando i mirando nos di Hulanda. Un bon nochi pa bosan tur. Naturalmente un bon tardi pa tur esunnan akinan na Kòrsou i otro kamindanan den Karibe ku ta mira nos tambe. Un bon tardi pa bosan tur. Kontento di ta den bo programa i danki pa bo invitashon. Sí, mi como nem bisa ki ora mi ku bo conversa, mi no ta laga bo bai, pasobra semper bai nos ta siña mas hopi mes fi bo, anto ami, mi ta bis'é públicamente, mi ta mi ta just loke mi por just for di bo konosementu pa ami tambe por siña den esakinan. Ke mi ke pidi nos hendenan pa si bo tin pregunta, just nan riba nos ekinan tambe, modo ku nos ta hasi nan, pa bo tambe komprendé kon diferente kos mas tin ka den otro. Un siman basta kargá den parlamento, mi digo. Sí, nos tin mas ku un siman ta bai kargá den parlamento, Javier. Bo mesa a manera nos a primintí for di den temporada ku nos a tin den kampaña, ku ora nos bi drenta parlamento nos ta bai hasi algu. Awor sí, basta tempu nos ku ta di parti legislativo, ku ta wetgeving den parlamento, nos trabou prinsipal ta traha lei, produsí lei, entregá lei, pasa lei. Esei ta nos trabou primordial komo parlamentario. Anto mi ta kere kualkun parlamentario e por ta di oposishon òf koalishon, e inisiativa di un parlamentario pa traha un lei semper nos ta apoyá. Dikon? Pasobra ta esei ta e trabou di parlamentario. Esei ta e trabou di un parlamento. Bini ku inisiativanan, drecha leinan. Pasobra ta wetgeving bo ta, ta e e e trias politikano sin komprendé ku parlamento ta independiente fei gobièrnu. I parlamento mester traha e leinan riba su kurpa, anto dina en, anto laga nan kana e trayekto pa e bira un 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 lei, anto e lei ta wòrdu ehekutá dor di gobièrnu, dor di publik'é. Bo ta comprende? Of tin be, parlamento hunto cu gobierno medewetgeving tambe nan por traha ley. Pero semper bay como iniciativo pa traha iniciativanan, semper ta bon pa bo traha iniciativanan pasobra bo ta traha mustra cu ta esey ta bo trabou primordial cu bo tin cu haci den parlamento. Enton nos a bisa ku nos ta bai hasi esei i nos a start manera m'a drenta, m'a bisa ku mi ta start, m'a papia mes ku bo kaba Javier, m'a bisa bo ku e lei di glaskuur ta bai pasa, e lei di rekenkamer nos ta bai pas'é. Mi ta tin dos pe aña aki sigur ku mi ke pasa tur hende bisa mi ta hale, mi tin un bentá tra'i lomba kaba, e di dos ta na kaminda. E ta seki bin kla, pasobra bo mes sa e bai bin ku den e komishon sentral Esei anto ku bo tin ku traha e verslagnan. E verslagnan tin bena dura hopi largu, so depende kon e preguntanan ta, bo tin ku kontestá. Anto bo tin ku bai zoek uit tur e posibilidatnan den e kontestanan pa modo ku bo por kontestá e e parlamento korekto pa despues bo ta wak ku ta sigui un nader voorlopig verslag òf un eindverslag. Anto eindverslag tambe parlamento mester traha eindverslag pa bo contesta awor aki den un um, uh, un, un verslag tambe ku bo ta sa um, e yama no flupo e yama un um, mi ta bini e nomber mi ta bisa bo pero eigenlijk ta esei nos ta warda awor aki di e parti di e klaskuur pasobra nos a pasa tur e komishon sentralnan kaba i te nos a yega na un eindverslag Dus awor ku nos tin ku warda e verslag di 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 parlamento, ora parlamento kaba kuné e bin serka nos pa mi kontestá tur e preguntanan bèk ku ta e último ku ta tin e preguntanan ku e parlamentarionan a hasi, anto e ora e lei ta kla pa bai e ta rijp pa bai públiko. Un, Ok. un, um, ban, ban kuminsá un ratu bèk. Así, artículo, sorry, artículo nota naar aanleiding van het verslag. Esei so falta nu awor di e lei. Ok. Ban, ban kuminsá mesora na e koe glas skur ei, no? Pasobra pa hende komprendé un ratu e, e, e sekuensia ki kos ke kana. Ama skibi un pida hopi kòrtiku riba dje, pasobra ami di ko e koe glas skur aki, no? Ta for di boso ex lider Gerrit Schotte e kos ke a kuminsá. Fi ten ke tabata den parlamento, anto si mi no ta kibuká, tabata den e parlamento di 2012 pa 2016 e kos ke a subi mesa. Anto ta tin te hasta conseho negativo, segun mi OM ta un djesnan ku duna conseho negativo over di e asunto aki, pero al final boso a mesa bin kuele bek anto pone riba mesa. Ta usual ku un lei ku a pasa un kamina i un conseho negativo bo ta bin bek kuné den parlamento tòg despues ora abo ta den gobièrnu? No, pero e e sali for di nos no, Javier. E na na mi djis a duna bo un korekshon kòrtiku pasobra ta esun ku lo bin ke lei ki ta Humphrey Davelaar. Bèrdat, bèrdat. Humphrey Davelaar a sali ke lei, te a bin ke lei, anto dor ku na aña 2016 fi 2015 na pera lei entreg'ele na yanüari 2016. Anto ora ku 2016 Nashonal a kai for di parlamento, anto e lei a keda para paso un ta tin hende ku ta pusha e lei, anto nos a bai serka dje Gerrit Schotte, un saludo p'e. Anto e el a bai bai papia ku nan bisita tene ki e lei ta un bon lei paso dia nan a traha e lei para un ta tin obheshon kuné, no hende tin obheshon ku e lei. Ta manera ora Gerrit Schotte a bisa bon nos ta sigui ku e lei pa bo i ta p'esei te awe nos ta bisa ku e lei ta den dje i den e den e cosa tambe mi tambe a bis'é yam'é bis'é dun'é e honor ku e lei a lanta fe dje, anto duna Schotte honor pasobra di komo ora a lanta e lei nan tin ki oposishon. El a bai Raad van Advies, el a haña su konseho di Raad van Advies bini parlamento. Ke mende e lei a bai parlamento kaba, pero ki nos a hasi? Nos a kasi un wijziging chikitu dor ku nos a kohe e gradatie ku ta tin di 40 bira 35. Bo komprende? Dikon nos a hasié? Pasobra nos bisa unu, Un ta su verschil muchu grandi i tambe bo ta tin ku wak e leveranciernan, ku nos ta papia ku tur e leveranciernan ku ta ku ta entrega òf ta bende e e e e e tent ku ta ku ta plak na glas, nan a bisa ku nan no ta eksistí 40. Bo komprende? Ta 35 tin. Anto ora nos di oke, no ta problema, nos ta hasié 35, anto bo ta un fout marge den dje di 3%. Ariba ku abou pasobra ora baña 35 mañan ku polis bin midi e midi e mira 36 bisa no bo a viola lei kite anto p'esei nos a buta e fout marge den dje di 3% ariba ku abou pa ora bo bin bin midié ke ta un tiki mas abou ku 35 òf tiki mas alto ku 35 no ta problema pasobra e fout marge ta konta den e lei tambe anto ora nos a buta e pidi so aden anto e ora a sali un karta For di Raad van Advies bisa nos dia 19 di december 2017 manda bisa nos ku e lei aki ta un lei nobo e ta paso a bin un kambio den dje. Pero e lei di Raad van Advies ta bisa bo si no tin un un kambio ku ta dermate dje grandi ei ku no tin no di trese i nos a bai serka e presidente di parlamento e temporada nan e tabata señor Milson E su bisé tene kita e foto ki son si ta no e cambio ki son sa hasi. El a e cambio enta grandi, anto e di laga nos ban traté den parlamento. Anto ora nos bai traté, anto e ora bin e ellende, paso awor aki despues ku Nacional no ta den gobierno mas, anto di mes esun ku ta den gobierno kuné promé ta eens ku e lei, anto awor ki nan a bòltu bira kontra dje lei. Ta paso nos di MFK a presentá lei. Awor, awor, yuda mi un ratu, no? Paso, m'a diskutí e kos aki poko dia na nèt promé ku m'a skibi e e pida soño over dje lei aki ku un hende. Anto ta bisa mi artikel 88 lid un C punt vier, ruiten. Het is toegestaan om enig materiaal aan, komma, op of tegen de voorruiten te hechten, komma, te plakken of aan te brengen met dien verstande dat een lichtdoorlaatbaarheidnorm van 70% wordt gehandhaafd. Korekto. Esei tabata eigenlijk wena bo plak kaba, toch? No, pasobra, sí, pasobra e bo plak sí, pero mester 70. Sí. Bo komprende? Pero 70 ta hopi kla, anto nos ta keda bah'é. Ma komprende bo. Pasobra e tabata 70 ora, kòrda bon, pasobra e lei ki ta tei kaba patras. Pero a base di kiko, a base di kiko polis ta kita e glas, e, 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 e kos di plak ei? Paso. Si bo ta tin mag di plak kaba 70, awor di ki segun ami polisnan ta kontrolando bisa bo no mag di plak nada, kita. No, Pasobra pasobra nan nan tin e ta kos pa wak. midi. No, pero nan tin. Nan tin. Nan tin? Sigur no. Pasobra Ok. te esei, te esei nos a pidi, bo ta kòrda e, e, e nos a pidi ah, VVRP, um, Justitie, OM i tambe um, Minister di Justitie i GMN pa nan, pasobra ora nos a traha e lei, nan a bin kòrta e lei, bisa ku nos tin ku hasi masha hopi um, onderzoek. Anto nos di ok, pasobra pero un ta Staten ta hasi onderzoek, te ministernan ta hasi onderzoek. Nos a puntra nan pa laga nos hasi onderzoek nos mes, nan a ninga. Anto e ora nan di ta nan ta hasié. Bono, anto e ora konforme nos Staatsregeling i artíkulo 96 di nos Reglement van Orde, ora bo hasi un pregunta na un minister, konforme protokòl e tin dos luna pa e kontestá. Wèl, nos a wara kuater aña nan kontestá. Úniko hende ku lo a kontestá tabata minister di GMN, ku lo a atmití bèrdat ku e solo ta dañino pa bo kueru, pero e di e no tin un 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 onderzoek sientífiko riba esei. Anto VVRP, ta minister Zita a bisa nos ku polis tin e kos pa kontrolá, hasta e nòmber el a menshoná ta keda ta. Ke men di esei el a bisa nos. Bo komprendé? Pero e onderzoeknan otro ku nan ta ke, e kuater aña nan a pasa, ni di OM, ni di polis, ni di minister di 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 hustisia no a kontestá. Ke men di el a para kuater aña, pasó anto ademas par awor a bai kontestá den su memoria van den su verslag ku nan a manda pa nos, pa nos kontestá ora nan hasi preguntanan den parlamento, nan a manda bisa ke kos ta prioridat. Kuater aña pasá. Oné? Ke men fi aña 2017 e ta prioridat. Awe 2021 nan ta bolbe bisa ku e lei ta prioridat. Bo komprendé? Anto mientras tanto nan minister ku mester hasi onderzoek pa duna nos kontesta riba e preguntanan ku nan a hasi pa e onderzoeknan ku nan kier hasi di OM, di polis, di minister, nan no a kontestá. Anto e ora nos di, bosan ta teniendo e lei onnodig, bo ta tene patras djis pa politikeria. Mientras tanto, e lei riba su mes ta un kos bon, pasobra nos a koe, Javier, i mi por demostrá bo esei tambe, ku nos a mustra ku den paisnan, ora ku nos papia di leinan internashonal, nos a mustra ku den e paisnan afó, kon e leinan ei internashonalmente, Kon nan a nan si tabata ta ok ku e lei. Nos ta kue awoki na parti di Merka. Ya? Mi ta mi ta mi ta kue pa bo djis pa pa enenan komprondé ta kiko mi ke men. Bo kue na Arizona bo tin maki plaka e glas ei 33%. Alaska 32%. Arkansas 25%. Colorado 27%. Connecticut 35%, Florida, 28%, Georgia, 32%, Hawaii, 35, Idaho, 35, Illinois, 35, Indiana, 30, Kansas, 35, Kentucky, 35, Maryland, 35, Massachusetts, 35, Maine, 35, Maryland, 35, Missouri, mi por cita mas, un 40, 40 pa 50. Estado nos a acerca punta nan, con bosan tin bosan glasnan? Con bosan ta handle cu bosan glasnan? Ante polis ta bisa, nan tin problema cu e glas, e glas aki nan ta papia di nan, plus e vooruit. Mientras tanto cu si nos ta papia di vooruit. Sí, correcto, sí. Ke meni nos a bisa na, internacionalmente na Merca, nos a un estado na Merca, musa cuanto estado ki nan tin. Nos a kue Hulanda. Bo sa kuantu Hulanda su glasnan ta awor aki? 55%. Bo sa dikon Hulanda su glas? Pasobra nan ta bisa ku ayanan nan tin masha solo, ta tres luna so den un aña tin solo. Sí. Ke men e, e solo no ta afektá nan dje tantu, pero tòg nan a baha nan grado hasi el e 55%. Anto Ja, aki maar na kom Kòrsou, aki na Kòrsou nos ta bringa pa e bira 35%. Mientras tanto, Hulanda ku, ku Union Europeo ta 155. Anto awo Hulanda a buta mesun kos pa Boneiru, banda nos aki. Anto den Eilandsraad di Boneiru na 2019 nan a pasa un amendament, anto nan a bai kuné pa 35%. Hulanda bai di akuerdo pasobra Hulanda di pa klimatorische overwegingennan nan ta baha e gradatie na 35. Aruba ta pretu pretu. Ya? Awor ta dikon nos son paña 35? E nan nan ta tin argumento. Nos a puntra OM unda ba keda. Nan di promé ta pa veiligheid. Javier, oké bon, veiligheid. Nami un ehèmpel, mustra mi kiko ta para ku e beveilig, e beveilig, beveiliging ku bo mester laga e glasnan blanku. M'a duna nan un ehèmpel. E meneer ku ta ta tira atrako, bo ta kòrda e vits, vits chines ku nan ta bisa na Kòrsou, Sí, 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 sí. atrako. Sí. E hòmber su, e, e muhé di dje ta kuri den e glas blanku blanku dilanti, anto e gai ta drumí patras, ta sali di patras tira atrako drenta den. Despues ku ora el a hema e treshen atrako, polis a kue nan misa e modus operandi. Awor ki ki glas skur tin ta maka dilanti ku tiramento atrako bo? Lego mai, bo ta kòrda dia nan a tira e e dos polisnan na Santa Maria? E muchu muhé ku e muchu hòmber, te awe polis ta tra. E por ta tra, el a el a bala su man ku su man a keda hodido. Sí. Ki ta pasa? Unda nan a tira, unda nan ta sinta ora nan a tira nan dos? Patras! Baha nan a bai glas tira nan. Bo komprende? Un ta tin nada te maka ku glas blanku dilanti. Awor nami nami pone mi soja tambe, so bo a menshoná di Hulanda pa evitá ku hende ta hende ta bisa ku ta no ta kos ta kuadra, bo ta mira el esaki nan, de laatste regelgeving hierover geeft aan dat er minimaal 5% lichtdoorlaat gemeten moet worden. Alles hieronder, 49%, wordt bekeurd en de folie moet ter plekke worden verwijderd. Ke men di, pa nos hendenan mira loke bo ta bisando akinanan, en bèrdat na Hulanda akinanan ta 50% ta wòrdu permití. Eh, na ba e, ku ke men di, anto awor ki falta nos anto? Pero, sterker nog, ku ta beveiliging no, ki mishi e ministernan anto ku glas suku suku, ha, ku beveiliging den nan auto, anto nan si por kuri ku glas suku suku, anto mientras tanto e pueblo si no tin mag. Pero e ministernan si pa beveiliging nan ta sinta den klas i ni 35%. No. Mas tabou ku 35%. Mucho mas, si. Anto awo, ora bo ta buska voto si den pueblo, bo ta bai sin auto na pia, bo mester beveiliging, anto bo mester glas skur. Bon, awe m'a duna un ehempel clave, no? Cu tur respet pa e persona, paso programa tin niks te maken cune awor aki, pero meneer Delanoy ta canando na Bonaire en a awor ki si yun beveiliging, rondó di dje sin glas skur. Awel, anto, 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 awel di kon aki na Kòrsou, si bo mester glas skur, bo ta para riba, paso bo ta bisa pa, paso polis ta bisa ku nan, pa nan beweegredennan ku ta beveiliging, no, te awe nan manda ni un papel pa nos, despues di kuater aña, pa indiká na nos komo polis di kon e glas mester ta kla dilanti, pa pa OM di kon e glas mester ta kla dilanti, anto pa minister tambe di kon, te awe nos no haña ni un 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 A4 ku un step riba ku nan ta kontra di e glas pa bira 35 pa pa via ku esaki ta stroba beveiliging di e polis. Anto ora e polis ta para e outo sea den dia of ta nochi ta su dilanti ta para en ta para na su banda. Bo ta komprende? Bo no ta para un outo na banda ta dilanti dje bo ta duna e stop teken pa e para. Bo kon bo kisa paso nos no papia nada di e wishil. Mientras tanto Boneiru si ta bisa bo ku e wishil tambe tin maki di ora di plak 35. Pero nos lei no ta papia di wishil, e ta papia di e voorzijruitennan. E dos den so. Anto si bo kue 35 bo bute, bo ta mira bo ta mira dor en dor dje auto ku 35. Tanto bo ta mira e paden, esun paden por mira pafó. Dus e ta stroba bo na nada. Mientras tanto, GMN a indica cu e e solo ei ta daño pa pa bo cuero. E hendenan biba na banda bou no, ora bo ta bay banda bou bo ta bay cas atardi sin cor no, e solo di bin dal bo den bo den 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 bo cara no. E nan ta bisa bo no, ta dos color nan curpa tin. So atardi ora nan bay ta kima e solo ta kima nan tur dia. Ora nan bin meinta, ta e solo di meinta ta dal nan. Ke men di, ta kiko falta nos anto? Nos a bisa kaba. Di kon nos no por tin e 35%? No hende Médico, bo, bo indulgencia, bo indulgencia pasobra mas un hende ku mester nunca nada no ta bon. Anto nan ta retami bisami si, pero loke m'a publica ei no ta website oficial di gobierno. Ante ora ei m'a bai busk'el e website oficial di gobierno, boso ta mira aki, ata e topico aki. Es mas, de vooruit en de naast bestuurde zitplaats aanwezige vooruiter moet minimaal, aki sa ta bisa bo ku nan 55% di licht doorlaten. Ke mende pa nos hendenan komprende no E kon ai e kon muchu chikito nai no hasi nan paso tur kos bo ta haña riba internet bo por buska tur kos ke men di laga nos keda den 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 e topiko. Awor Anto Americo kos mi mi ke mi ke yuda bo tambe um, Sí. Javier mi ta bisa ata si ata ata esun aki esaki ta esun di Boneiru Bestuurscollege di Sí. Boneiru ke Mhm. men Kal di komand'é pa mi ku hende mas dokumento ke gato toma nai pa Ablef? Hende mas gato nos ta publik'é pa nos hende haña mira. Mi ta mand'é pa bo. Bon, awor, awor nan mi bisa bo un kos ku pa mi, um, ora ku e lei aki bai, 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 uh, komo ta bisa? E lei aki bai parlamento bek, pa mi e tin ku pasa, paso, anto e tin ku pasa ku 21 voto pro, paso mi suegra bisa kinanan ku e no por sali kas, ora e tin hopi solo, paso e ta haña mancha na su kut, paske mi a di, Bij deze lei a wòrdu pasá den entrevista ku bo, paso ta mi suegra. Sí, sí, korekto. No, pero nos ta, nos ta, nos ta determiná pa pasa e lei. Dikon? Pasobra tin hende, bèrdat, nan tin problema ku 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 kueru i nan por bai nan dòkter, nan ta haña ontheffing. Pero awor e prèt a bira, Javier, dikon ora di ontheffing, abo komo minister ta duna ontheffing na 35%? Dikon? Kon bin awor ta 35% bo ta duna e hende ora e ontheffing? Unda bo a sali ku e sifra ei? Dikon bo ta duna e 0%? Sí, sí. Bo komprende? Dikon ta 35% bo ta duna e? E mester ta un pakiko tòg? Sí. Pasobra bo sa ku e 35% ta esun ku ta nèt esun bon ku hende tin mester. Pero ora e dun'é, bo ta duna 35%, anto ora di bo, bo no ta kuri ku 35%. No. Bo ta kuri ku 0%. Bo comprende? Pasobra abo si ke ta suku suku ku nuenen ta wak bo di pafó, ni abo no ta wak di pafó. Bo comprende? Sí. Anto ora Awor, mi ta tin un bisa, pregunta hopi mester kardinal. determiná. Un pregunta hopi kardinal, ma mira un par di hende tambe a komentá riba dje i durante di ora boso tabata tratando e lei aki tambe ku a bin hopi dilanti, e lei aki ta un kos ku prioridat, e tabata un mester pa wòrdu tratá, pasobra hende ta bisa awor ku hende tin hamber, diferente di e ta bay sera, CMC den yendo lei kabes, um, damen tambe ta tin batimentu na porta, asina mi por sigui nombra, esaki tabata prioridat pa MFK na e momentunan aki? Nos a bisa fe dia nos ta bin sinta ku e leinan ku nos a pasa. Awor e prioridatnan ku bo a mustra i ku bo a bisa tur no, ta prioridat di ta Staten ta ehekutá nan òf ta uitvoerings òf ta uitvoering ku ta ministernan. Ya? Ta kiko ta trabou di un Statenlid anto? Wak prioridatnan di tur dia? Ah, por loke bo ta bisa hoy, um, damen, tal. Nos pake aan den parlamento ta tra ley. Cuanto Sí. benan ta yega bisa bosnan, a Javier, bosnan tin cu tra ley pa e cos ki cana. I Bosnan bosan tin a cu tra ley. anuncia, bosan a anuncia nuebe ley den campaña. Mi, Con por mi, laga ta nos a sí, anuncié? sí. Nos a anuncia cu nos a bin cu nan. Dus un ta un cos cu bosan no sa. Awo, Kuater aña pasá no, na 2017, nan a bisa ken ta prioridad. E ta skibí den verslag. Awor despues di seis aña, te ainda en ta prioridad? Awor e ley no, en ta bon pa pueblo? En ta bon pa pueblo? Kiko e ta hasi malo na pueblo? Kiko e ta bay kosta pueblo? E ta kosta pueblo nun depchi. Ta kumpra bo tin ku kumpra e film pega na bo auto. Bo komprende? Anto bo ta bisa ken ta prioridad. Ok, ken ta prioridad? Kiko ta prioridad pa bo? E lokual ku bo ta menshoná ei, ta ken tin hasi, tin, ken tin ku atendé ke prioridadnan ku bo ta menshoná ei? Ta parlamento òf ta gobièrnu? Bo komprende bo. Bo ta komprende? Pero en ta bai p'esei, pasobra ata parlamento, nan ta bisa nan ta prioridad hospital, ata tin un reunion djabièrnè, djabièrnè di hospital, komo ta bisa nos ta wak prioridad? Ata nos a yama e reunion. Nan a pidi reunion, nos a yama e reunion djabièrnè ei. Ku ta prioridad, ata nos a yama prioridad. Awe e reunion a kaba, ki nos mester hasi awor? Sinta, warda te ora e hende bisa mi esaki ta prioridad. Leinan tin ku sigui bai dor, bo tin ku traha lei tòg? Wanneer awor aki prioridad ta e zorgcontract, ta ken tin ku traha lei? Gobièrnu. E lei tin kuater aña. Sin yega parlamento, unda prioridat a ta di e gobierno anterior? Zorg autoriteit, nan mester la lant'é. Te einde lanta. Sí. Ban, ban mesora, ban mesora riba, riba, riba CMC. Por tanto, bon pa nos hasi switch nan tambe, no? Segun ami, e asuntu di zorgautoriteit, e tabata un dje preguntanan ku abo a hasi tambe den, durante de reunion um, ku tin ayer di CMC. Dikon e kos aki no a lanta ainda? Ki tabata e motibu? Pasobra e gobierno anterior, ku ora ba lanta e hospital, no? Bo sa ku mester bin tarifa. Ta ken tin ku zorg pa tarifa? Te zorgautoriteit. Te tin ku bisa ta e tarifa aki tin ku kobra pa e pashènt den hospital. Ken a ken a bepal e tarifanan di hospital awoki? Kristu sa, ami no sa. Pasobra zorgautoriteit no hasié. Pasobra no ta tin. Te ainda e lei no a yega parlamento, Javier. Ke mende bosan sa ku mester a bin e lei ei? Ta dikon no a traha e lei mand'é parlamento pa e zorgautoriteit hasi su kontrol wak ku e tarifanan ku ta bon pa awe hospital no por bisa ku e tarifa ke ta kobre ta bon. Bo komprende? Anto e zorgautoriteit ei mester ta lanta fe kuater aña pasá. Pero no, a lag'é para. Anto awor ki nos a bin kuater luna nos tin, bo ta tur hende ta bisa zorgautoriteit a bai manda karta bai bisa te na Hulanda ku un redashi ta kue di zorgautoriteit. Anto Knops a kontestá nan. Knops a kontestá nan ku e ta laga e Nederlandse zorg zorg zorgautoriteit bin hasié na Kòrsou. Bo mira tur nos a bai, awor ta Hulanda ta bin ku zorgautoriteit bin hasié aki na Kòrsou. Mientras tanto nos mester a zorg pa e koite ei. Anto e ora ei nan kòrda riba prioridad. Anto awor ta Hulanda ta bin zorg pa bin. Se ta vast awor ku Hulanda ta bin hasi, e ta vast ke men di un un ta negosiashon tin p'esei, e ta vast ku Hulanda ta bin tuma e parti aki over. Claro no, a tempo den tur korant el a sali, Gabriel. Pero ta nifiká e ora ei tambe. Ta nifiká ora ei tambe si zorgautoriteit ta bini di parti Hulanda, e ta e ta konhunto ku e doorlichting ku Hulanda ta eksigí den CMC ku SB tambe esei tambe nan ta bin hasi. Ta einan nan ta drenta tòg. Ora nan drenta ta haña tur sifra tòg. Mientras tanto ku nos mester a zòrg pa e koe t'ei, te awe e ta eksistí. Anto awor nan ta bin drenta nan ta haña tur sifra tòg. Pasobra ku ora bon, e CMC aki no, ni e gobièrnu aki nan duna sifra. Nan tin tur sifra, nada di sifra. Paso nan si mane e e e e hospital ei ta un lugar priva e ta. Mientras tanto ta un colectivo sector e ta. Anto awor a bin sa cu ta colectivo sector paso ben por ta priva anto pa pueblo di Kòrsou tin debe. Anto un par di hende ta hunga komisario cu lanta lanta traha structuranan lanta entidad vastgoed explotatie stichting ei riba nan ken asina ki nan ta traha un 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 chopo chopo ku awe gobierno no tin net net nada di bisa den hospital. Net net nada di bisa hospital. Pero pero gobierno no tin nada di bisa pero laga mi lese un rato kinanan. No, pero e debenan si gobierno tin. Sí, paso ayera den e reunion minister bisa bon kla den su presentacion, Land Curaçao is verantwoordelijk voor de algehele zorglandschap. Te kos di ta pará den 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 e ta pará den e ta pará den statsregeling. Sí. Bo komprende? Bo ta responsabel, pero bo no tin nada di bisa. Anto anto ki ta pasa? Anto ora mester sèn, bo ta bin klòp na porta di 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 gobièrnu, anto bisa gobièrnu bin ku sèn akinan pasobra mi ta para elektivo zòrg. Bo ta mira ku shantahe, ku shantahe. Mi ta para elektivo zorg. Anto esun ku por paga elektivo elektivo zorg, e sí mi ta trata, pero esun ku ta bini di SVB, nan no mi ta trata. Ta kiko e kos aki ta bira na Kòrsou aki? Bo sta hinka sèn den hospital? Bo sta traha hospital? Bo sta tin debe di hospital? Ta pueblo di Kòrsou tin e debe. Anto bo ta bisa e pueblo di Kòrsou awor ku ya bo pa abo tin ku paga pero mi no ta operá bo mas. Anto esun ku tin sèn ku no ta paga SVB no ta paga nada bo ta bisa bin ku bo sèn abo si mi ta operá. Te ki sorti chantahe ku kita diskriminashon bo ta hasi den pueblo ku esun ku tin sèn bo ta atendé esun ku no tin sèn bai sinta wara te otro aña. Ta kiko e ta Javier? Ta asina nos ta maneha un pais? Unda bo ta kalkulá ku nos ta bai kaba ku e hospital aki, señor Today? Pasobra nos, nos, nos lo bisa ki nos ke, pero nos a hinka nos kuba den un chokumpé atrobe pa ku pa ku e asuntu di CMC aki, pa mal maneho, pa vrinchos politik, pa tur e tipo di kosnan ei. Unda nos ta bai kaba bo ta kere kiko aki? E ta bai kaba den un parlamentario anketa ku nos a lanta. Paso e parlamentario anketa ku mester a lanta fei kuater aña pasá no a sosodé nèt nèt nada. A lag'é para manera ta, manera su mama para dje. Anto awe nos a zorg, mi mes a zorg p'esei, nos a pasa, bo ta den reunion di anteayera, ku nos a pasa den Komishon Sentral miembronan di Anketa Komesi nobo. Anto den e kuater añanan aki e anketa ta bai tuma lugá. Nos ta nombra e miembronan nobo awoki, otro siman den tin un reunion públiko, nos ta pas'é den reunion públiko, anto anketa komesi ta kuminsá traha. Paso e koki tin ku bai kaba den un anketa komesi, e anketa tin ku saka ke pasa ku trahamentu di e hospital ei, mientras tanto ku hende tabata sa ku e hospital ei si bo bai trah'é pa bou ya kaminda nan a bisa ku nan ta bai ke ta awor aki, e koe la sali 40% mas karu i tres aña mas largu, nan tabata sa. Un ta koko nan tabata sa. Nan tabata sa ku e tekenen ku ta tin na Amstel no tabata no tabata kuadra na esun kaminda nan a trae awoki. Bo mester a kumpra tereno, Salas en Vermoren, e parti di Obispo bou. Bo mester a kumpra Colon. Bo mester a kumpra parti den Seos. Anto tur a sali sèn. Seos 30 miyon, 30 miyon pa kita e parti, bo ta kòrda e parti ku ta tin esun kaminda nan tabata risibí outopsia hasi morto na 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 a kibra tur e kos ei. Mas abou ta tin cath lab 21 miyon plama e kos basha abou. Nan a pasa e grens di ku di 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 keme kos ei e grens ku nan ta bula di stad stad keme kos aki pa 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 ah, como bisa, pa internacional ku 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 bo ku bo um, stad tin un grens que men ta bisa e ta kai den e ai di comenta e palabra ahora aquí pero mi, mi ta pensa e ta bin back que men na a corta riba sei na mi se bai lobby pa wak ku nan ta hinka pida ku nan e nobe back tambe den aya banda nan Den UNESCO porque men. Na kumpra Colón. Kumpra Colón pa 18 miyon basha mitar di Colón abou. Pa nan por a tra pa e rege nan. E otro banda e banda banda west nan, UTS ku tur su kabel nan, nan mester la keran tur om. Sí. Pa e tra e hospital e den Hamelbergweg. 10 miyon. Sí. 10 miyon. Anto awo e charity biriba bolo. Javier, nan a traha e hospital e tabata tres piso. Bai awoki, bo ta mira e hospital e ta sinku piso. Dos piso nan a traha abou pa buta parkeerplaats. 500 parkeerplaats. Anto kada parkeerplaats ta kosta 34 mil dòler pa un. Konte bo ta mira kuantu sèn nan a hinka den e parkeerplaats i ku tabata den e tekening. Ken a duna òrdu pa traha e parkeerplaatsnan ebou? Bo sa dikon? Pasobra na Amstel bo ta tin dos hèktare pero bo ta tin un green field, un tereno hopi règt. Anto ayabou nan sa ku e tereno ei tabatin un verschil di kolon te kaminda ku e dòkter abou ta tin tabata ocho meter. Kon bo por a yega na un green field? Ki nan hasi? Bai na a koba clips. Sa bo ta kòrda ku Kòrda, ta kòrda, kon palaga. Kumpra clips, bende clips, tantu miyon na clips. Ora nan a koba clips, awa bin ariba. Nan mester a bai hei e bounan. Hei, anto riba e hei e bounan a kuminsá pa e ocho meter. Anto ora nan haña nan ta traha dos parkeerplaats e bounan di hospital pa nan yega e greenfield pa dje riba nan nan kuminsá traha e hospital mes. Ken a duna òrdu pa traha e e dos parkeerplaats ei ku ta ta eksistí riba e tekening original? Bo sa kuantu sèn e koe a kosta? Anto despues pa traha un hospital sin un laboratorium, sin un dermatologie, sin un di tandarts, tin ta sinku kos nan laga afó. Awe nan ta bisa nan por traha. ku laboratorio nan. Si otro laboratorio kuminsá la bini den, bo sta keda sin trahe. E hospital nan mester a shrenke 30 centimeter den su totalidat pa e hospital por a pasa. Ta p'esei e portanan ñun ta zuiver. Sí, sí. Bo ta komprende? Ke men nan mester hasi hospital mas chikitu pero el a sali mas karu. Awor, awor ban un ratu riba e komishon aki ku a wòrdu ku a wòrdu lantá no. Um, mi wak si mi por hasi un tiki mas grandi pa nos hendenan mira el mas mihó. No, aki nan. Sí. Um, kiko ta bai bira konkretamente òf ki ta e proseso konkretamente ku e komishon aki tin bai kana, e komishon di enkuesta parlamentario kabesá pa señor Bram, Mercelina, William, Pauletta, Calmes, Martinez, anto ta haña sosten di Trinidad i tambe Maduro ku ta personal di Greve. Kiko konkretamente e komishon aki tin ku bai hasi, señor Tadei? Bon, e komishon aki e ta bai kuminsá ku e enkuesta parlamentario ku nan a laga para ya. Bon, dus ki nos ta hasi? Ma bai zoek uit tur lokual ku ta tin di lokual ku nan ku nan hasi ayanan. Ma kere ku mi ta un rapòrt baña ku nan a traha e voorbereidingscommissie. Bo comprende? Un voorbereidingscommissie nan nan a prepará e kosnan pa nan por lanta e e komishon. Pero den esaki ta tin yen kos pa ke no a lanta pasobra esun ta su lider ta tin ta tin asuntu tambe den hospital of e tabata minister e otro ta tin asuntu ku tereno ke tambe ta den belangenverstrengeling den dje e komishon ei nunka a funshoná. Na e komishon mes ta tin Gisette Seferina mi kier sa ta na kabes ku Charles Cooper aden ku pariente Calmes pero esei no a funshoná nunka. Nunka si. E koe a bai down the drain pèrdí. Kumene? Ta p'esei, anto e ora ei mi a bisa mira kon enenan ta bai sali for dje kos aki, anto pueblo di Kòrsou ta keda ku e pèrdida, ku e debe, mientras tantu kosnan met ami ta bisa bosnan tabata na altura bon bon kiko ta pasa einan, paso a bisa bosnan kiko tabata e konsekuensha si bosnan sali di Amstel bai na e e e na na Colón. Bosnan tabata sa. Pasobra fe promé ku nan a duna e temporadanan ei dòkter Bob Pinedo ku ta tin Suzy Camero Römer i Tien Eis anyway un par di hende nan ta tin promé e hospital ku nan a bisa ku debe traha e hospital ei na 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 banda di Sint Elisabeth Hospital etcetera etcetera tampoko no sosede nada. 11 miyon a bai down the drain einan tambe. Futsi futsi te awe nu no sa unda esnan a bai. Nos ta rabia ora Knops reclama ku hopi sèn ta wòrdu diskutí. Ta p'esei Knops a bisa e ke bai wak ki ta pasa den e beheersing den hospital ei. Anto ora e bin E ta bai laga NZ, NZA, Nederlandse Zorgautoriteit, nan bin wak ta kita pasa nan, anto nan ta bai di, um, hasi e, e lokual ku e Zorgautoriteit aki na Kòrsou mester hasi, nan ta bai hasié. Bo ta kòrda potret aki? Ablief? Bo ta kòrda esaki? Aha. Esei, esei, esei tabata un te Deventer model? Sí, esaki de Deventer, sí. Sí. Pero, um, um, Javier, e Deventer model ei, mi tabata den parlamento, nos a bai Hulanda ku IPCO, nos a bai te Deventer bai wak e. Ta un kashi di glas e koe ta ta. Masha nechi. Pero bo koe e koe bute na Kòrsou, no? Bo sa, bo sa ke ta hasi si solo si ta hasi ideanan ku e pashènte, no? Kon bo ta kuminsá? Kon bo ta kuminsá? Si mi konosé bon pasobra ta banda di mi aki ta ta. Able? Mi mi konosé bon pasobra ta banda di mi aki e ta. Si, bo bo por kohe Deventer model bo ten na Kòrsou. Nos klima ta otro. Bo komprendé? Bo no por a kohe bo te, nan ta hasi manera masha ko, pero no e no bin ku un tekening. Ta p'esei dia Schotte a bini, nos a sinti dia dies dies, nos a kohe koe, nos a kuminsá plane'é. Anto tur lokual ku ta tin ku Deventer model ku tur kos nos a zoek uit. E kos ei no tabata faktibel. I tambe nan a bin pa Butele banda e una i a bandanan ku na tur hende ta papia ku ta ahená mester a bin, e kos no tabata faktibel paso bo ta ta IOP, bo mester a kambia IOP. Su bestemming. Bo mester a bai parlamento bai cambi'é. To nunca bestemming bai, anto e ora ei e hendenan di milieu a a por a bai wes pa bisa bo ku bo por traha nada ei riba nan. Anto ta asina a bai zoek uit kiko mas a sobra. Anto e mihó choice tabata na Amstelterrein. Dikon? So Amstelterrein tabata un meter riba zeespiegel. Awor dikon Amstelterrein? Pasobra e e brouwerij Amstel tabata traha einan i nunka yena bo awa. Nunka. Sí. Nunka yena bo awa. Anto nan di nan ta usa e superficie ei pa traha hospital. Uno, e ta bon. Dos, e ta céntrico. Central, Tanto sí. banda riba ku banda bou. Tres, e ta un meter riba zeespiegel. I kuater, nan lo usa e awanan ku tin rondó di nan traha tres, un, dos, tres brug chikitu pa e awanan konektá na otro. Ya bo ta en doorstroming e denan. Anto di mes bo ta e hospital omring ku awa ku lo ta bon pa e pashèntnan. Bo komprendé? Anto einan nan por a traha un brug tambe pa ora e ambulans bin di pariba e ta pasa di entrada einan. I ta tin e riba nan tambe un un dèk di helikòpter ku no a bin tampoko na esun aki. Sí, awor, awor bo sa, bo, bo sa ki mi ta buscando ki nana permiti un rato sinti paso ayer minister menciona tambe e diferencia di um, budget entre CHOS ku CMC. Ate aki, um, zorgbudget CHOS 135 miljoen, CMC 185 miljoen. Um, no lubida ku inicialmente tabata tin papia tambe of durante di departamento ei tabatin papia tambe ku tende ban traha e hospital incrementa den CMC. Bo ta kòrda e pidi ei tambe tabata tin riba mesa tambe nos a nenga pasobra esun aki di di kumpra mi mester a kumpra tereno basha luga abou bati den clips tur e kos asina tabata esun mihó pa nos i mester bisa tambe ku e minister a kuminsá su disertashon bisando bon kla ku nos tin un hospital state of the art. Anto el a bisa ku e kos aki ta un di e e e un prioridad total pa nan den e mundu di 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 medisina. Pero ya, en realidat finansieramente no ta asina. Pero abo bo tin un state of the art anto bo pueblo no por pag'é. Ki bo ta hasi ku e state of the art ei? Ku bo pueblo, ku awor aki mes, ah Javier, bo pueblo no por pag'é. Sí. Bo ta comprende? Un state of the art ku la sali shete shen miyon. E mester state of the art. E kos mester ta yen oro ku kosnan rondó dje pa e prijs ei. So e prijs di aki no, bo ta kohe Costa Rica, nan a traha hospitalnan, Amerikanan, Aebonnan, ni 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 doshen mil dòler nan sali, doshen miyon dòler nan sali. Bo comprende? Nos ta traha un kos akinan ku a wòrdu budgetá pa kuatershen miyon. Budgetá e tabata ta. Bo comprende? Anto, kon bo ta bin bisa mi e ta sali mas tantu, anto bo no tin nada ku ta mustra na unda e sèn a bai. Ta p'esei tin ku bin e e e e enkuesta parlamentario. Anto, bo no por hasi komparashon di CEOs ku esaki, pas kiko? Pasobra nan di ku esaki ta bai sali nos mas barata ku CEOs. Esei nan a primintí pueblo. Anto, kon bo por ta hasié mas barato ku CEOs? Bo tin ku hinka 135 miyon den dje, anto esaki ta bira 185 miyon, anto bo ta bisa ta mas barata. Dikon e ta mas barata? Pasobra esun di CEOs no a sali dje karo ei. Nan ta lubidá ku e 700 miyon ei ta un debe ku bo tin ku e hospital a mester traha plaka pa pag'é. Pero e sèn a bai sin awe un hende por responsabilisá. Anto ta p'esei mester bin bin enkuesta parlamentario. Nos por konkluí ku den despues di enkuesta parlamentario pueblo lo tende ken òf kennan tabata responsabel pa e echo ku hospital a kosta nos asina karu? Klaro, klaro. Pasobra enkuesta parlamentario ta bai hopi leu. Paso e kuesta parlamentario ki ta un poder enorme ku nan por yama bo, bin bin kuestioná bo, anto obligá bo tambe di bin si bo ke si bin nan ta manda polis bai piki bo. Kibera ya bo sa kon fuerte e e e komishon aki su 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 tarea ta anto ku su poder ke tin. Bo comprende? Pasobra e kos aki no por, e kos aki no por. Ta bai tin un liña di tempu pa pa enkuesta aki medio go pasobra ku bo mes a menshoná awor nos tin kuater aña ta warda riba e komishon anteriormente ku no a hasi nada nunka òf tres aña algu segun mi. Pero esaki ta bai tin un liña di tempu ku bisa, oke, den e periodo aki enkuesta aki mester ta kla, kon largu e por dura? Bon, nos a laga e promé na e e e e e komishon mes. Anto nan tin ku duna nos, bo a bisa nan bisa nos, duna nos un aña òf dos aña di tempu pa nan, paso durante e aña naturalmente nan ta raportá na na parlamento kos ku no a sosodé, esaki sí ta bai raportá na parlamento. Anto si e e no nan no logr'é den e aña ei, semper bai nan por bin ku un verlenging riba dje. Ke men di, nan tin kuater aña pa nan hasié. E por ta den dos aña, e por ta den tres aña, e por ta den kuater aña tambe. Depende kon grandi e investigashon bira. Na mi, na mi hasi pregunta aki, anke lo mi keda puntra e mes, mi ke invit'é próximamente pa nos hañ'é tambe, pero señor Bram ta na kabes di e komishon di enkuesta parlamentario, bo no ta spera ku lo bai bin bisa ku no, pero señor Bram tambe ta for di mundu médiko, el a sali, dikon nèt e ta ta na kabes, mañana dus ke por tin deskonfiansa pasobra ta su eks koleganan, su amigunan ta den e mundu di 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 medisina aki. Bo ta kere ku esaki lo por bin dilanti? No, Bram ta sinta ku un komishon di seis. No lubida. No ta Bram so ta na, Bram ta voorzitter, pero ta un komishon nan ta. Bo ta komprende? Esei ta unu i di dos, ke meni un ta Bram ta esun ku ta bira esun ku ta bai kuestioná, e ta hala ekspertonan den seka dje, den di den bou, di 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 finansa, di si tin mester tambe di medisina, ta e ta disidí, e komishon e ta disidí. Ke meni nan por hala eksperto seka nan pa ondervraag òf yuda nan ku buska solushon kaminda nan no por a mir'é òf loke sea, anto kon nan tin ku atendé ku e asuntu téknikonan, e asuntunan medisinal i e asuntunan finansiero. Dus nan por hal en trese den ekspertonan pa yuda nan. Dus esei no ta problema. Mi ta kere ku e ta bai bira ku ya pasobra ta Bram di parlamento. No, su tarea ta mas grandi ku bo ta kere. Anto kaminda ku e ta mira ku e no por yega, e ta hala eksperto den serka nan den e komishon i ekspertonan ta yuda nan ku e uno e vraagstellingnan, dos yuda nan pa wak ta kon nan tin ku wak e parti finansiero òf e parti bou òf loke ke sea ku nan ke sa. Sí. Mi ta, mi ta, na mi, na mi mantené mesora tambe tópiko di salubridat aki. Um, bosnan mester a tende i tambe lesa riba retnan sosial ku tin un diferensha masha grandi mes den lokual ku um, crisis team slash primer minister ta bisa um, relashoná ku COVID i lokual ku minister di salubridat ta bisa relashoná ku COVID. Awor, na mi, na mi a sido un tiki chistoso Mi ta bes ta bebe un te ku kosnan natural aki, manera ku Minister Salubridat ta pidi pa bebe. Um, último dianan aki. Bo a tira un puñe. Sí, mi tira, mi, mi ta, mi ta dale kos di gezond, manera, como que minister un profesional, mi ta sigui su, su consehonan di esaki, bo comprende? Pero bo san tambe atende ku e diferencia aki, paso e ta treciendo un confusion formal. Anto segun mi ta ora ku parlamento tin ku kai aden i bisa den e kishonan, kiko ta maneho di gobierno konkretamente den esaki? E bon, maneho di gobierno ta zuiver, Javier. Gobierno a bin, el a puta su maneho, anto e minister, loke e minister tin ku hasi ta ehekutá e maneho. Anto e minister ta bisa ta ehekutá e maneho. Awor si e minister tin su pensamentu, opinion personal, esei ta leu for di e maneho. Pasobra e maneho ta ta bisa hendenan pa bai bakuná. Te esei ta e maneho di e e e gabinete Pisas. Ya, anto te esei e ta para trae dje tambe. Si su opinion personal ta otro, ta su opinion. Pero maneho di e gabinete si ta bakuna. Te si te maneho. Inka me maneho. Menciona den siman aki over di zinc, over di vitamina D. Esey ta su, ta su, e ta bisa su hendenan kiko e ta pensa riba e koe, pero no ku ta maneho di Pisas, gabinete Pisas bisa ku ta e kos ei ta bai sosode. Absolutamente ku no. E maneho ta para ku nos a sigui ku bakuna. Ta e nan maneho ta para, e no a kambia. Si e ke duna su opinion personal, so be it. Esei ta su opinion personal. Un ta e opinion ku ta konta pa gabinete Pisas. Bo ta kere tòg e koki ta trese un di konfushon pa e pueblo? Ami ta kere, pasobra gabinete Pisas ta duidelijk. Ate ta duna duna ki medida ta tuma, dikon, pakiko, tur kos ku ta riba papel. E ta duidelijk. Un pa tin konfushon. Ta politikamente nan ke trese konfushon den e kos. Pasobra ami tin mag di tin mi opinion tòg? Ami tambe ta bakuná. Pero si mi duna mi opinion ta nifiká ta esei ta opinion di e gabinete? No tòg? Mi ta mi ta komendé bo pero segun mi ora bo lesa opinionnan riba retnan sosial i skucha i bounan tambe nan ta bisa nan ta bisa nan ta manera nan ta nan ta bai tras di lokual ku e minister ta bisa pasobra e minister ta un dòkter den e momentonan aki ta fungi komo minister ta verwagt tòg ku e ta bisa mesun kos ku prome minister a bisa. Sí, pero ate a bisa ku e maneho poko dia bo ta tin bosan ta tene riba en tur entrevista kel a bisa maneho di gabinete Pisas ta keda ku ta bakuna. Pero anteayer el a bisa pa hendenan dale cosa natural manera ami ta hasi aki. Pero el a bisa ta gabinete Pisas a bisa dale cosa natural? No toch? Mi ta E kòrd'é por ta kompleto. ku ta e ta papia na nòmber di gabinete Pisas. Pasobra ta ta Rijks ta ta Raad van Ministers a disidí ku ta e kaminda e ta bai kana. Sí. Dus ta e kaminda nos ta riba dje, nos no ta desviá. Awor, bo no ta komprendé dikon tambe ta es un konfushon den Reino kinanan. Tres siman pasá, un sekretario di estado a sali duna su opinion personal. Den sinku ora despues, nan a bis'é, Danki, pasa bon anochi, sigui bai numa. Anto, den e kaso aki tambe den e ta pensa, Epa, si tin dos palabra ki nan, ki ora ta, ki ora nos ta haña e realidat e ora ei? Sí, masha bon. Mesun ko tambe Knops, kuantu ko e tambe hasi fuera di normal ku hasi uso di ambtenaar, dikon e sin bai kas? Wanneer dikon nos ta wak un banda so? E otronan ku ta hasi kosnan pió, nan si a keda te awe. Ah, dikon Rutte un bisa abo bai kas ku nan pasobra e koki ta inaseptabel, e kos ku bo hasi aki ku bo kos privánan. Ke a pasa ku e koi? Despues e koi nan a gewoon kit'é van de baan, ku nan ta bai papia ni riba e topiko ei. Pero ta koko lo sosodé? Dikon e bai kas? Bo ta komprende ke meni Hulanda no ta mesun ko. Ha? Ta ora ta kuminí ta hasi sierto sierto stapnan paso politikamente el a wòrdu hasi asina. Politikamente. No otro. Bo komprende? Dus akinan na Kòrsou nos ta un liña nos ta hiba. Gabinete Pisas a bisa den e kaso ku tin di covid ta e liña ki nos ta usa. Ta e liña ki nos ta bai bakuná. I e liña nos a keda riba dje te ku awe. Ku e minister tambe ta e liña e ta ehekutá. En kambia liña. En kambia un liña. E por a duna su opinion personal. P'esei ta nifiká ku el a kambia liña si. Ok. Bo a papia di, bo a papia di Hulanda, mi ke bini ora di Hulanda ku un ratu. Um, Amerigo Today, abo a lesa Coho, bo a haña informashon di Coho? Mi a haña informashon kompleto di Coho, nos a haña esun, bo ta kòrda esun ku la lèk? Sí. Anto despues ku nan di, no, a bin un kambio, a bin Coho dos. Esei a bai Raad van State, anto Raad van State a duna su opinion, segun nan, nunka e opinion ei no a yega serka nos, pero e opinion ei nan a bin Nan a manda e opinion di Raad van State anto ku Coho dos nan a mand'é pa Gabinete Pisas. Kiko a pasa, Javier? Gabinete Pisas a kohe Coho dos, e di, Ok, esaki ta Coho dos, ami ta mand'é pa mi Raad van Advies. El a bai Raad van Advies. Raad van Advies a krak e Coho dos ei. Anto a pasa un koko Javier ku no hende un papia di dje, tur hende keda ketu ketu. Nos a bai IPCO, Gabinete Pisas, nan a papia ku mi mes tambe. Tene ki today bosnan ku ta bai IPCO einan, wak kon bosnan ta hasi lobby, pasobra nos ta kere ku e koko dos mester bai bek Raad van State, bo ta kòrda Knops di en ta bai bek? Sí. Ok. Nos a bai IPCO, ma bai ku tur e kos di Raad van Advies den mi man, ku tur nos dokumentonan, ma bai don bon dokumentá, mi ta tin tur kos. Anto nos tur, ami, Giselle, Lou Martinez, Sheldry Osepa, Rivir, Sharetti, nos ta ta den e komishon. Giselle McWilliam, ku mi a lubid'é. Nos tur den nan, nos ta bai, nos ta duna Tantu Rosenmöller, Eerste Kamer, Wuite, Tweede Kamer, anto ku un par mas di nan, Hakman, en we tin un par di nòmber mas di Eerste ku Tweede Kamer, nos a duna nan Raad van Advies, nos a bisa nan, Boso a splika nos e kos aki, kon por ta ku e kos aki por ta asina aki? Anto nos ta puntra bos, pidi bosnan awor aki, pa ora bosnan haña e informashon aki, pa bosnan mak de werk van, pa bisa meneer Knops ku e koho dos aki tin ku bai Raad van State bek. Knops no bisa ke ta bai. Ta ki mishi koho dos den Raad van State awoki? Paso Eerste ku Tweede Kamer a bute man den Raad van State. Dus el a bai bek Raad van State toch? El a bai bek Raad van State. Ta un ta fe dia 3 di oktober mester bira publico. Ta kon bien bira publico nunca. Ja, ja, ja. Paso el a bai bek Raad van State. Anto nos a keda ku e kontaktonan den wandelgangennan nan a bisa nos ku Raad van State a krak e koho dos ki fe otro. Mi tin sigur pasobra mi no a mir'é. Mi a bisa bo, nos a bisa fe dje dia ku nos seka nos nos ministernan. Nos no ta bai ratifiká nada ku ta Rijkswet. Ora, bosnan ta bai sigui renegoshá manera bosnan di, basta bosnan no tochi ni ku nos staatsregeling ni ku nos outonomia. Ei nos ta para. Ta p'esei nos a manda e kos ki bèk. Raad van Advies p'e duna nos di komprondé ku e koho dos aki ke ta tochi nos staatsregeling òf nos outonomia. Anto nan mira algun punto ke tabata tochi nan. Anto p'esei a bin e problema den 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 Rijksministerraad ku ora kos a bis'é onder voorbehoud. Anto e di e ta tuma shantahe. Bo ta tuma shantahe bon. Ok bon no. Bo ta tuma shantahe. Anto unda e lei ta awe? E ta na Raad van State. E la bai Raad van State bek. Anto awe ta bin bek. Awe ta bin bek. Anto nos ta bai sa awo ku nos ta tin rason. Anto ojalá nos ta tin rason, bo sa. So si nos tin rason, ta kinan lo bisa nos? Nos ta tin rason atrobe dor ku nos a para tras di nos gobièrnu, anto indiká nan ku bo ta sigui renegoshá, pasobra ta esei nos gobièrnu a para p'e. Nos ta renegoshá koho. Te awe nos a para ku ta renegoshá koho. Anto koho a bai bèk Raad van State. Ku ku Klaus a bisa un tin nada di regonshá paso e di ku Raad van Advies ta un konseho pa bosnan, no pa nos. Bo ta kòrda el a bisa esei, no? Sí, el a bisa, pero no nos. Que nos advies, sí. Sí, el a bisa ta pa nan, no pa nos. Pero awo, mi ta komende ta pa no, pa nos. Awo dikon Raad van State ta haña koko bèk anto? Dikon bo laga e bai bèk? Paso Tweede Kamer ku Eerste Kamer a klòp na su porta. Bis'é ke kos aki en ta korekto. Bo ta mand'é bèk. Anto e a mand'é bèk. Awo mi ta haña un pregunta aki nanan. Punto señor Today, kiko e ta interpretá bou di koho? Paso e landspakketten ta wòrdu aseptá ora tur puntjes yega riba i. I despues e ta bira landsbesluit en naam van koningin e ora ei ta koho ofisial. No koho ta esun ku la bai Raad van State tòg? Tin e lei, ta dos kos apart nos a papia di dje. Tin bo landspakket. Landspakket anto koho ta koho ta e e e e e e kaminda ku e tres e tres hendenan tin ku bin sinta den. Korekto. Bo komprende? Esei ta bira e otro un, pero e koho ta apart. Bo komprende? Anto e koho ei ta suppose di bai redundá den landspakket. No, pero e coho ta aparte di landspakket. Pasobra e landspakket, esei nos tin problema kuné, pasobra e ta wòrdu traha ku ambtenarnan di Kòrsou plus esun di Hulanda. Ta huntu, pero coho no. Ta un rijkswet coho ta bin kuné riba nos kabekinan. Anto ta p'esei nos a bisa si ta rijkswet no Kuantu tempu mas nos por keda stèl uit, Americo? Pasobra te un kaminda ku Hulanda ta bisa, oké, Si nos ta keda aki na antes ora ei ami ta alatras pa loke ta trata e ayudanan ku a pidi i tambe sostennan di di landspakket. Kuantu tempu mas nos por keda stèl Pero uit? esei ta semper Hulanda a hasi. Nunka Hulanda a hasi un kos gewoon bisa na ku ta oke bai un ta un ta ku medida anto ku semper e ta bisa si bo hasi esaki bo no ta haña sèn. Un ta un ta semper a base di shantahe la bai. Nunka e kos un bai a base di negoshá manera grandi nèchi esaki esaki sa e yega na un kos. No. Si bo no hasié, bo no ta haña sèn. Tur kos ta kaba na sèn. Hasi e pida aki. Ora bo kaba esei, oke, bo ta haña transhi aki. Den mochi, ke tur bai den mochi? Kada be abo tin un zòrg pa bo kaba ku un mochi pa bo haña sèn. Si no, bo no ta haña sèn. Ta e style Hulanda ta bezig ta renegoshá. Ta tur tempu el hasié. E ta sigui hasié awor ku asina aki. Bo Oh, komprendé? bo sa, bo Pero sa abo. unda, bo sa unda ami por komprendé Hulanda su pensamentu den e kos aki? Anto nan mi lesa aki nan un ratu. Verzoek zorgbudget, CMC, 15 Oké. november 2019, 14 november 2020, 197 miyon. Um, Anto pa 2021 ta 6 miljoen, siendo ku SVB ta duna 182, anto ku 184.5 miyon. Al final, ora nos ta den e tipo di chukumpenan aki, ta na Hulanda su porta nos ta bin bati. Awor aki ku Zorgautoriteit, Hulanda su porta nos ta bin bati. No ta nos mes ta duna Hulanda e forsa aki kada bes? Korekto, pasobra nos mester la zorg pa e Zorgautoriteit ta lantá no awor aki, pa e kuater aña pasá tòg. Ta kon bin, kon bo, kon bo ta hasi bin na un na sifra, anto bo tin un zorgautoriteit ku tin ku atendé ku bo ke sifra ei. Kon bo ta hasi bin na dje? Ke meni ta ta pa, nan ta bisa ta pa loko bo sa bin ke sifranan ei ku bo tin e problema awoki. Anto nos Ta ta yega pará bati bo na sa porta Hulanda tira. atrobe, Hulanda ta bole kondishon, pone pone kondishon pa transhe, pa kiko, paso nos ta manehá robes. Korekto, e kos ta robes, e kos no ta kla. Awor, naturalmente, bo ta bin, abo ta un gobièrnu, bo ta bin, bo ke traha e kos, pero bo no tin e lei pa sustansiá na e kos ku bo ke traha. Kon bo ta hasi traha e kos? E ta bisa bo mester tin e lei, òf bo ban traha e lei. Unda e lei ta? E lei e ta kla, e ta eksistí, e ta e banda, e yega ni Raad van Advies. Unda bo ta kere nos ta bai asina aki? Awor, pa bo hala e koi, bo tin ku bisa Hulanda, mi abo bin ke zòrg outoriteit bo tin pa mi hal. Pasobra bo no bo no ta alkansá e e tempu ku el a duna bo pa bo traha so bo mester sèn pasobra bo pueblo ta sinta grita ei atrasnan ku e nou regeling ku e e e e bon di kuminda. Awor bo tin e e lei. Ban pasa e lei kuantu luna e ta bai mas? Seis, kuater, kuantu luna mas? Anto e ora bo ta haña bo ta spring over ta bai hasi un otro alternativa ku ta e plan B di bai serka Hulanda bis'é bo tin bo zorg outoriteitennan na mi us'é òf bin kuné pa us'é pa mi pa mi clear e kos akinanan pa mi por bin kla ku e e lokual ku tin pusa riba papel aki ku mester kumpli kuné. Ja. Ta ja, esei ta mi nos problema, ta esei ta nos problema. Pero e pregunta Pasobra ta e cuánto hendenan mas ku nos keda tei, den e problema ku aki. sí, pasobra e hendenan ku ta tei, ku ta hendenan kurdo, hendenan ku sa, hendenan ku tin tur sort di título dilanti meimei pa trae nan nòmber. Mester a hasi e kon aki, no ta hasi nan. Anto ora e gabinete bin aki bo ta haña bo ku e kos Den bo skochi bu ta awo. Anto pa mañan bisa bo mire te te hende bo sa bo bin kla ke koi. Pero komi ta si bin kla kuné anto ta un lei e mester ta. E mester sustansiá ku un lei ku ta un lei ta buta ku e zorgautoriteit por bin duna bo e sifranan ei. Bo no tine. Bo ta komprendé? Anto kon bo ta kere Hulanda debe reakshoná? Bon, si bo tine mi ta laga esun di mi bin, pero bo mes ta komprendé e ta bai tarda un tiki, anto e koi tin ta maken ku bo strange bo no ta hañ'é. Te problemanan nos ta pasa kuné tur dia di nobo. Mesun kos ta pasa tambe ku kuenta di e e e salariering ku mester a kòrta den dje 25%. 25%, Anto sí. di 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 statenleden, di di ministers, e koi ta fei aña pasá yüni, yüli e ta pará einan pa gabinete regional pas'é. Ta gabinete Pisas a pasa e kos aki na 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 yüni, yüli. Nos a pasa e binti e 25%. 25%, sí. Nos a pas'é. Awor tin e Rhuggenaath-norm. Fei, e tin un mai kaba. Nan hasi nada kuné. Ta kende ku bai pas'é? Gabinete Pisas atrobe. Pero ta nan a bin ku e e e e problema ku nan ta yam'é esun di overheid geallieerde entiteiten. Sí. E kos un pasa te hasta dia djawe. Un aña tin. Nan hasi nada kuné. Nan laga e para. Awor gabinete Pisas ta yende den su skochi. Anto e mester kumpli ke koi pa e haña e tranche awor aki. Kon bo ta kere ta bai kumpli ku un kos ku ta para e nan manera su mama parié? Nos tin ku wak ku nos tin sali for dje si. Paso e tin ku bai dor paso e pueblo ta bin bati na bo porta. E ta bin bati wak ta kon bo ta siud'é paso e ta den un problema awor aki. Asina ki nos ta keda haña nos ke problemanan te ku nos ta bai lan tambe na isla ku mesun problema. Ku tambe ta kuater aña largu un meneer de la Noya sinta traha laga e kosnan para kuater aña largu ba faya bon por a trese un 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 operador na Kòrsou ata ata nos para awoki a pèrdè saku a pèrdè kangreu 80 miyon down the drain. 80 Nos lo bai, nos lo bai logra start up refineria bou di gabinete Pisas? No ku Chonky si, nos no logra start up nunka mas den nos bida. E Chonky ta for awoki toch? Klaro tin ku bai, tin ku tuma karera bai. Paso awor ke mester paga e trahadónan nan vierde transha ku PDVSA a laga sèn na giro. PDVSA laga produkto den e tankinan di shen miyon. Giro ta tin mai 45 miyon. Ki nan a hasi? E trahadónan a haña sèn? No! Nan a bisa e sèn di giro nan ta tene pa belasting. E trahadó a paga, a traha te pero a haña belasting. Pa bo por a kita belasting for dje? Anto bo tin ku paga e trahadó ku 27 miyon, bo tin 100 miyon den tanki, bo no ke pag'é. Gobièrnu lo bay paga e 27 miyon ki bo ta kere? Boso lo aproba pa gobièrnu paga? Si gobièrnu tin ku paga nan, tòg nan tin rason. Pero bo ta bay abo si bo... RDK, mi ke djis un kos, RDK no, ora clash no, en paga nan ocho luna, pe nan sinta, e nan ta traha, pero nan mester djene nan, pa nan perde nan, zogenaamd bon trahadó, etcetera, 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 ku nan ene nan no por a bai kas. Tu ku kua sèn nan a paga nan, Javier? Ku sèn di RDK, di pueblo. O bo ta comprende si, bo ta comprende si, no mi ta na bo razón que esaki a tuma lugar, bo ta comprende si ku bo ta ben yaba awor aki ku lo mustra dede riba riba gabinete Pisas ku tende bosnan tambe ta bay paga 27 miyon na e trahadornan ku ta na nan kas ku no ta trahando òf e dos pipitanan ku ku ta bisa habri sera lugar pa nos bis'ele liye asin'ey ku por ta nos ta bini nos ku mes situashon di Insel Air trobe nos hinka sende un badí sin bon pasobra nos tin garantí nada pa ku refineria. Insel Air a gaña pueblo bisa ku e tin su kos na Venezuela ya ku e sènnan ta pegá ayanan anto el a buta onderpand e sènnan ku ta pegá na Venezuela. Gaña el a gaña pueblo. Akinan nan tin e sènnan den produkto shen miyon. I e hendenan PDVSA a laga sèn pa paga nan. Dikon bo no paga nan? Dikon bo no ta paga nan? Bo ke pa nan bai wes ku bo? Pa obliga bo paga nan? Un te trahadónan dikon di a clash si bo a paga? Dikon di a clash bo a paga nan? Dikon risi bo a paga? Anto awor ku esakinan ku tin derecho paso PDVSA laga produkto, PDVSA laga sèn na giro pa paga nan, bo no ta paga nan. Anto e hendenan tin ku pèrdè nan kas, pèrdè nan outo, pèrdè tur kos di nan. Esei ta bon. Mientras tanto PDVSA a laga sèn pa nan atras, PDVSA no keda sin paga nan. Pero ba ku e sèn si ku ta tin den giro, bisa mi ta konsiderá esaki komo belasting ku bo sa paga. Kua belasting nan a paga? Nan e sèn anto? Bo komprendé? Pero ta fe RDK pa saka e sèn paga hendenan si. Fe RDK. Di ken RDK ta? Di pueblo di Kòrsou. Anto e ora e sèn ta konta? Ata bo tin e produk RDK Javier e tin e produktonan den e tankinan. Anto ok, bo ta paga nan, paki bo ta lanta un un kompania e riba nan ku bo ta bai hür tanki ku bo ta hasi kiko ku tanki e riba nan. Paki bo ta lanta un kompania? Ta mas klar pa bira anto. Dikon bo ta lanta un un kompania? Ta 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 firma kontrato ku kompania pa ora di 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 desmantelá pa dies aña ei den. Pakiko bo ta lanta e kompanianan? Sí. Awor, ma. m'a puntra bo awor di um, asuntu di si bo ta kere ku gabinete ku definitivamente lo habri bou di gabinete Pisas, anto mas si algo bo mes a siña mi poko dia nai, ta loke tin den den akuerdo ta seta lokual ku abo ta abo ta atendé kuné, nada otro. Um, anto aki mi ta mirando, na mi ta sinti ki mas seka pa nos nan por wak, kaminda ku ta bisa bon kla na punto D den e parti di Algemene Zaken, ku e gobièrnu entrante lo hasi su máksimo esfuerso pa logra ku refineria por start bèk ku su operashon den korto tempu. Esaki ta di vital importansha pa por por logra mantenshon di high skilled labor na Kòrsou i aun mas importante pa por kuminsá bèk na generá divisa pa por sigui hasi importashon di mayoria di nos konsumo posibel. Esaki ta enserá tambe Curaçao Oil Terminal, cot, tin ku wòrdu pone bèk den operashon pa realisá aktividatnan di bunker. Ta nifiká ku e loke mi a puntra bo ei, boso a tene petroleo blanku ki nan pone. Korekto, nos a desviá fe dje tampoko. Ta p'esei a duna Chonky opdracht pa buska e operador, tòg? El a logra no. Awor ki nos hasi? Awor e ta stop su karson bai. Nos si tin ku bai buska un otro. Anto kòt tambe. Kòrda bon, nos a bisa kòt. No lubida Javier. Charles Cooper bo ta kòrda ku nos a haña na Trinidad. Nos por a bin store akinan gana shete miyon pa luna. Bisa Chonky, bisa tur hende. Kuminsá ku esei. Endi e ta bai hasi, el a bai firma un kontrakt pa kuminsá storage na kòt te awe, te ku awe e kos a sosodé. Sí. Tur esei nos a pèrdè. Awor aki, gabinete bisa ta determiná pa bai buska un otro hende pa oper'é, pero ta p'esei bo ta tin RDK tòg. Paki bo ta di chonke dentro? Pa keiru? Bisti nechi? Pa pronk? Awor aki boso a pone tres otro hende na RDK. Um, si mi ta ekiboká ta meneer Kwarton tin nan bek. Um, mi a tene dos otro nombernan pero. Si, ami por bisa bo sigur, pero mi a tene e ta nan ta einan si. Bueno, mi sa ken e nomber ta precies Kwarton. Ah, boso boso a parlamento no hay informacion ainda. Nos no hay informacion ainda pasobra ta caba nan a caba lante awor aki. Anto mi ta kere ta e punto ta determina pa busca un otro operador. Porque manera ta determina pa busca un otro. Pasobra esun cu mester a busca. Ami ta un lastima inmensamente mi digo pasobra mi ta bisa el aki nan un bes mas. Recientemente tabata tin un operador operador hulandes cu a mustra tur interes na gobierno di Kòrsou, na gabinete Pisas. El a mustra tambe ku e ta dispuesto na tene e trahadónan na trabou pa seis luna tanten ku ta negoshá. Esei a sali for di aki na Hulanda. Anto e hende ku a sinta ku e mandatario e dia ei, òf e periodo ei, ami a papia kuné, el a splika mi, pero a bin ku algun eksigensha. Anto ya, i nana no a tene nunka mas di gabinete Pisas pa ku esun e kaso aki. Probablemente lo tin algu otro mion um en petto, mi ta spera esei tambe, pero mi sa si ku por duna mi kinan tabata tin interes pa yuda den e kaso aki. Ok, pero esei ta despues ku Chonky a bai of promé ku Chonky No, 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 promé, promé, ke men di kos di kos di algun. Promé bo mesa ta via Chonky ta tin ku bai tòg? No, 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 el a papia, e, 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 e representante a papia ku un mandatario di, um, di, di Sí, bo gabinete. papia mandatario, pero ta RDK ta esun entidat ku tabata negoshá e kosnan ei. Meskos ku, ku, ku Kòrt tambe, ta RDK ta esun ku ta negoshá. Naturalmente bo ta papia ku e mandatarionan, nan ta bisa bo si e posibilidat ei, pero ta ayanan ta e kaminda tòg. Uiteindelijk bo ta bin kaba ayanan. Un ta pisa si ku sinta negoshá ku bo kontrakt, esei bo tin RDK tòg? Sí. Bon, ban spera e ora ei ku e minister a pasa esaki pa RDK, modo ku nan por yega mas lia posibel na na algu òf si tin algu otro mion. No por ta awor awor ki lera pa sepa esun nobo aki tòg. Sí, sí. Ami ta kere anto, paso mi por bisa bo masha, Javier, ami ta den parlamento mi ta, pero mi por bisa bo di e kiko a pasa si ku awe ku Chonkin t'ei mas. Anto mester lanta un otro entidat pa sigui ku e trabou. Pasobra nos ta determiná manera bale esei bèrdat den nos akuerdo di koperashon pa bin mas rie posibel na un operador pa Isla Star ta un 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 kuart di bo GDP e isla aki ta. E ta importantísimo pa e pais aki. 20%, 20% e ta di bo GDP. Ta un kos hopi importante pa bo pais. Pa nos hasi asina aki, hunga wega hasi ku e kens en bes di nos zòrg pa tin un operadó. Masha dia mester tin un operadó pa nos start e refineria bèk. Pero fe dia ku PDVSA a bisa nan ata un aña ku nan a ning'é, ku RDK tambe den, e elende a kuminsá. Fe dje dia te hasta dia djawe. Entonces si no awe, na aña 2020, aña pasá, nos a tin PDVSA aki riba bon bon ta operá, nos a tin un aña pa nos a prepará tur nos konan. Nos a ninga bin ku clash, bin ku motiva, bin ku ken, bin ku tòna, bin ku kòrk, bin ku tur, ata nos ta un aña, anto bo a pèrdè saku, bo a pèrdè kangreu. Pasobra tur hende ta pèrdè trabou. Tur hende. Ok, mi ta, mi ta masha, um, nan bisa benieuwd, mensen in holandês, entusiasmá pa sa kon largu mas e novela di refineria aki ta, ta sigui hunga. Mi ta keda ripití tambe ku un bia den parlamento tabata dia 30 di desèmber 2019, Meneer Fer a bisa bon kla ku e roestbak ku tin para inanan, e palabra el a usa, e heru bieunan, si ta ora ku tabata tin clash riba mesa. Dus mi ta mas interesá pa wak si e heru bieunan a bai dilanti òf si nan a bai mas atras i ku si refineria lo por start despues di a skucha señor Fer 30 di desèmber 2019 si mi ta ekiboká. Abo ta kòrda e reunion den parlamento? Korekto. Anto, bo sa ki mi ta straño? Ora nan a lanta un kompania nobo awor aki ah, pa bai huur tur e kosnan di PDVSA ei, instalashonnan, no ta Roosbak nan ta bai, nan, nan ta bai, nan ta bai huur tòg? Ah, Sí. dikon si pa e, e, e kompania nobo aki, mi ta kòrda ni su nòmber, nan a buska e kos ei hòmber. Mi ta kòrda e nòmber di e refineria, e kos ei, um, Kiko Crew. E mi tin es bedahante ki nan, pasobra mi por wak bo bin bisa mi, puntra mi algu dje kos ei. Si no lo mi ta tine bedahante awor ku lo mi bisa bo kon e e kompania ku chon ke kaba lanta ei. Si, mi ta m'a mira, m'a mira, m'a mira e a pasa. Ku tin Ah, mi koke dilanti, mi den tambe ta ku ku buskando ki nada si mi Marcelina. poñe paso. Mi Ah, si. tine. Anto ata e kompania si un ta roosbak na haña, un ta nada na haña, ta kon bin e kompania si por drai. Sí, sí, sí. Riba tereno di PDVSA. Sí. Ku tur e roosbaknan ei ta kon e por drai. Di kon e kompania si por drai? Bo no ta haña esa straño? Sí. Ah, bo laki ta kom. Hende na aki no Ta, hopi prèt. mi ta komprendé, nee, wak, si mi tin, no, esaki, um, e kompania RDK Fuel Farm BV. Atei, atei, Fuel Farm. Ta como por lanta fuel farm awo? Sí, Ta ke ku Rus señor Bak Kenneth, por lanta fuel farm? ku señor Kenneth um, Marcelina. Marcelina, Kimberly Leslie, of Kimberly de, de Leslie of zo, anto Dilai. ku Wesley Kook Ah, den a ver. kompania aki. Ta kon bien kompania si por lanta. Anto, Gabinete Pisas a duna su bendishon pa lanta kompania? No! Meneer Chonky ta lanta kompania riba su so. Ta ken a dun'é ordu pa lanta kompania? E kompania di ken? Di nan e ta toch? Di hecho lanta kompania priva toch? Di nan? Of no? Mi ta di dje. Apo, mi ta punta bo un tiki sarcástico. Sí, Ami claro, bo sa, no. bo sa ki ta Presente. lástima. Bo ta mira, bo ta mira, ah, djis, djis un kos, bo ta mira pakiko nos mester, mester revivá, duna a Algemene Rekenkamer hermentan, ta pa nan drenta den tipo di, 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 um, entidatnan asina aki kaminda ta kue sèn, bo ta mira e sèn bai bin manera ta di nan nan ta, mientras tanto ta sèn di Kòrsou, anto despues ora nan komo ta bisa manera nan bisa nan a e sènnan a a dirti bai, no e no ta responsabel tur sèn a sali, 80 miyon a sali for RDK, ken ta responsabel pa e 80 miyon? Bo sa, bo sa kita lástima, señor Today, anto bo sa ami, mi tin tur kos na man pone nanan, nos ta keda bringa ketu bai ku e asuntu aki. Gobièrnu hulandes ta anunsiá dia 26 di aprel 2021, Kabinet richt Bonaire brandstofterminals op. Om veilige opslag en levering van brandstoffen op Bonaire te garanderen, heeft het kabinet de beleidsdeelneming Bonaire brandstof. Terminal opgericht. BBT is opgericht om de huidige brandstofterminal te vervangen en probleem, problemen met de elektriciteit en drinkwaterproductie te voorkomen. Het ministerie van Economische Zaken en Klimaat is 100% aandeelhouder van BPT. Nos ta keda bringa na Kòrsou ya. Correcto. I nos ta mira kaba kita bai pasa. Bo sa ke pasa ke tankenan ta Boneiru si no? Ke pasa ku nan? Ku nan a kohe nan den beslag toch? Si, mi sa, si. Nan bende nan? Ha? Ta ken ta doño di nan? Mi sa unda bo ta bai. Ok, ok. Anto e tipo di kosnan ei ta pasa riba e pais aki. Anto e kos aki mester yega un kaminda ku tin ku stòp ke kosnan aki. Mester stòp. Ta p'esei bo mester tin rekenkamer ku entidatnan e awor ku bo ta duna herment pa nan drenta den e lugánan aki. Sí. Na mi, na mi na final aki na laga mi felicita bo ke ley di rekenkamer aki paso mi sa ku ta un kos ku tabata na bo kurason pa algun aña kaba. Anto ora ku mi ta kòrda m'a skibi un kos, m'a skibi un bia riba Facebook puntra bon ta unda tur e leynan ku ku MFK keda di presentá ta. Riba un djasabra meinta, meinta di Hulanda ke mi mardugá di bosnan e nan bai yama mi bo di ku mi E lei di rekenkamer ta bini, e lei di glaskuur ta bini, anto bo a kumpli tambe ku lokual ku bo a bisa mi. Nan a mi felisitá hopi esei, asina tambe yegando na final di esun ora i mei, en bes di un ora, un ora i mei ku nos tin bezig aki na nan a señor Today. Sí, danki, na mi mama danki, pero mi por keda sin menshoná un Gerrit Schotte, Sí. un Dòkter Boersema, un Martha, abogado Martha, un abogado Peterson, Peppy, bo konta Charles Cooper, Jacinta Constancia, nan tur e a dun mei, Citre van Heydoorn, Chibi Doran, awor ke e nuebe barankanan, Sharetti, Brombel, Ramon Young, Bram, Nita, Seferina, Carolina, Gibi, Nuebe Baranka, ku mi mes nos a firma e lei aki ultimo komo e nuebe barankanan di MFK ku la para tras e lei aki i terminé. Sí, sí. Promé ku nos bai, no, un hende ta manda mi un app aki nan, mi tin un kompromiso bai ku awor aki, no, mi tin bai wak un pelikula awor aki. Señor Today, Enya, E koki ta un batata kayente formal p'e gobièrnu aki. Sí, korekto, Javier. Pasobra ene, bo sa streñá nos un bai riba dje. Pasobra ene ki ta bai batata kayente bèrdat. Paso, kòrda bon, ene tabata bai kuratela dor di Banko Sentral. Banko Sentral, sí, sí. Bon, anto Banko Sentral ta tin giro tambe bai, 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 bai kuratela. Ta giro bai fayit. Anto e ene aki bai curatela di Banco Central a sali miyones. Miyones a sali nan. Banco Central bo ta ta na altura. Comisarisnan bo san ta ta na altura. Ta asina ki sen a sali for dje comunidad akinan. Anto awo ta bringa pa bini pa wak kon ta hasi trece e sen ei bek ora a lag'e bai. Anto atrobe ningun hende, Ta ningun responsabel. hende ta responsabel. Ami loke ta mas ta duel mi atrobe ta nos mes hendenan. Anto Nos atrobe mes ta bole bati hendenan. na porta di Hulanda. Anto awor bo ta bati na porta Hulanda, bai fia 170 pa hinka sèn den giro. Sí. Anto ku giro a bai fayit pa mal maneho finansiero bou di ouspisia di Banko Sentral. Anto dia Rekenkamer drenta Banko Sentral aña 2013, bo sta skope pafó pa laga PwC bini bin hasi un audit na Banko Sentral ku te awe nos di Parlamento no por a mira haña ni mira e rapòrt ei ku a dura mi 1352 dia ku te awe mi haña un reunion. Awe ata ku ta bolbe pasa bo auspicia di Banco Central. Giro bai fayit, ata wou ku nos ku Enia. Enia ke problema grande atrobe ku mesun Banco Central, kaminda poko di un atake sibernetiko a drenta den Banco Central i te awe bo manda un karta, mi no a kontesta ainda ta kiko a pasa presis paso parse keda keda afecta door di Banco Central, pero nun hende no ta bisa nada, nun hende no ta responsabel, tur cos a para, tur nos tur hende a para mira, anto ban sigui bek met de orde van de dag. Absolutamente cu no. E cos no por pasa mas. E kos ta basta. Ta basta ku e kos aki tòg. Nos por ta pèrdè plaka asina aki. Un pueblo ku ta sufri, anto un par di hende, un grupito ta djòdjò kohe plaka, gasta plaka, anto e resen handi na har krait. Tur hende Amigo, ta na mi gradisi bo. Ministerio Públiko ku tur hende. Si, na mi gradisi bo inmensamente. Mi ta kuminsá na bisa bo ku mi ta bai duna bo un rust di mi djawoki pa december manera aña bolto nos ta bini bek paso mi sa ku den tres lunanan ei bo tin sufisiente kos pa nos bole papia riba dje. Esei ta un palabrashon praktikamente no ofisial ku mi ta hasi ku bo ku kada tres lunanan ei mi ta bin ku bo bek den programa pa nos bolbe wak un tiki riba lokualnan ku ta tumando lugar paso Mi ta konsiderá bo komo un djesnan ku por splika hopi den den parlamento aktualmente, enton mi ke hasi uso di bo konosementu. Un ta djawe, ta di hopi aña kaba ki ora ku mi ta mester un kon mi ta mi ta yama bo, mi ke hasi uso di bo konosementu pa asina brinda esaki na nos hendenan tambe. Masha danki mes. Masha masha danki. No bo so, e men ki ta mester mami tur ora te ainda. Ke men di Bo Johan, bo si ta kohe pa mi sin fin pa nos entrevistele, pero mi tin, mi ta bai tin un formulao mi garele, ke men kishane a keda pendiente, Ah, so mi ok. ta bai gara bo. Se, ma pise, po, ma pise poko dia ku bo tin mester dje atrobe. E digo mi no, no, ta bai contact bo. Pero Gabriel, Wel masha bon. masha danki pa e espacio ku bo duna mi akinan. Mi ta Si. spera mi splikashonnan ta ta na agrado di tur esun esunnan ku lo atende. Anto si tin kualke otro un kos, Kualke kos, i mi ta zòrg pa mi scan e dokumento ku mi a bisa bo ki di esun di Boneiru, pa mi mand'é pa bo. Si mand'é, Ya bo si. ta hende pa bo por buter'é den bo dokumento, Sigur, sigur, dokumentashon. mi ta Esun hende pa di mi pone den mi e e kashi. glas skur di Boneiru ei. Si mi tin un kashi ku mi ta warda mi kona aden, dus si mi bende un sinku, seis aña mi ta habri e kashi ei, saka nan un rato asina ki bek mi di, e kos ta importante pa nos tene, pero aparte di esei pa nos kompartié ku nos hendenan tambe ku ta E sigui e nos. Javier, promé un kos chikito, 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 chikito ben sigui. Javier, mi tin akinan, esaki ta un kos hopi importante. Mi tin akinan e e e kema kos e begroting 2021-22. Tine mi tambe Akinan aki. mi ke duna bo komo premisia mi ta duna bo esaki. Anto kual ku mi ta sake mi ta mand'é pa bo. Esaki ta e begroting di do um 2021-22, bo ta mira kaminda tin e heel nai. Si. E hele einan HNO Stichting, HNO Transitie i Exploitatie, HNO Vastgoed. Nan ta aparesé awoki riba e begroting aki, ku ta un begroting kaminda nan ta bisa ku nan a bira un kolektivo sektor. Kua página bo ta einan? Ablief? Kua página bo ta einan? Mi ta na página Ta te patras bo ta despues dje beleid, bo ta haña den, bo ta bai den despues di e sifranan, bo ta bai di overzicht van de netto bedragen van de baten en lasten van de collectieve sector. Si bo na, si bo na mi pagina nummer mi ta, mi ta kue. No, pagina uno e ta pasobra e nummer di pagina ta kaba den beleid, despues ta bolbe kuminsá di nobo. Dus e ta un sekshon ku bo ta hañ'e Ba e ta e ta despues ku bo haña. Dus mi mi ta na algemene beschouwing 2007 ki na na ora aki. No, pero tin ku bai mas dilanti ku algemene beschouwing, den beleid. Mas promé ora ei. Den beleid, si. Bo ta ora bo kaba den beleid kaminda tin sifranan, bo ta pasa staat van het te bezoldigen personeelbegroting 2022. Ora bo kabi pasa pagina 85 di beleid. Ok, beleid ta prome ku algemene beschouwing, mi ta bai un tiki mas dilanti. Tiki mas dilanti, si. 85. Sí? No, 85, si. Anto despues bo ta haña eindcijfers, ta berdad? No, wale, mi ta na algemene beschouwing ainda. No, no, no algemene beschouwing, mas dilanti. Den beleid, da kaminda tin sifra so. Sí, maar dan moet je No, no den algemene beschouwing, bai mas dilanti. Ok, si ma yegele, ma yega e sifranan. Si mi kuminsá di patras bin dilanti ora ei. No, di patras sigui bai patras. Kende, bo ta na 85, bai ka 85, ariba, wak ariba. Ariba dje blachi. Sí, pagina tres, kuater. No, bo tin ku bai mas atras, 85 bo tin ku yega. Bai den kapitaaldienst. No, laga mi busk'é trankil, si no mi ta brua nos hendenan. Um, anto mi ta bai busk'é trankil. Despues di otro programa nos ta presentá esaki na nos hendenan, paso. Sí, ke mene bo ta pas'é, bo ta pasa kapitaaldienst di último. Anto, No, lag'é, lag'é. Nos ta, nos ta buska otro bia paso ora a yega pasa bai, nos tin otro compromisonan tambe ke men di um, Anto nos skibi, ta ora bo papia kaba, di. ora skibi no, ora bo kaba kapitaaldienst, bo ta bai, bo ta sigui bladeren bai, bai patras, te ora bo yega overzicht van de netto bedrag van baten en lasten van de collectieve sector. Pero m'a mustra bo e den, bo ta bai na e HO, anto bo ta mira ku HNO no, no tin nun depchi. Camino modele no tin realisatiecijfer nun ni temporada nul 20 21 nul 20 22 nul 23 te 25 nul. Kon por ta? Kon por ta den un begroting hospital no a gana yun depchi anto nan a indica ki nan ku fe aña 2019 nan a perde 13 miyon 2020 40 40 41 miyon 2021 te awoki 33.7 miyon. Anto den e begroting ta para ku nan no ta tin un entrada ni nan ta tin un salida. Ai ai ai, Okay. ki e kos aki ta? Ta ki ke kos aki ta? Ki dia boso ta kuminsá trata begroting? Dia 25 di òktober awo. Ok, bon. Nos a Nos ta kuminsá keda den e pendiente. parti sifra, beleid, Sí. Anto despues nos a sigui, despues di haña kontestanan di ministernan, nos a sigui den e parti maneho ku ta algemene beschouwing den su totalidat. Ok, ey, Americo, masha danki mes, anto nos ta keda den kontakto. Masha bon, masha masha danki pa e e entrevista djawe, Javier, masha agradesido. Danki na bo, danki na tur bo fiel oyentenan, mironesnan, anto bo Facebook, kon nan yama e Facebook? Videntenan. Videntenan, anto mi ta spera ku mi informashonnan bosnan ta tin algu na nan, anto si falta kiko ta, ku gustosamente semper bai mi por splika i duna lokual ku mi tin, ku mi ta na altura di dje. Masha masha danki, anto te un próksimo okashon. Ok, masha danki mes na bo. Shonan tur, um, esaki nos a conversa ku Americo Today awe, un bon programa pa mi. Mi ta spera nos a duna bosan hopi, hopi informashon. Um, um, mi ta spera ku boso a haña sa hopi kos na manera nan ta hinká den otro, kosnan ku por ta nos tur no tabata sa nan den, den su detaye asina aki, i mas ku klaro ta esaki ta lokual ku nos ta hasié pa abo, pa asina abo ta mihó informá. No ta tur entrevista ta bai manera nos a kustumbrá ke mende ra ra ra, esaki ta un entrevista puramente pa duna espasio pa splika, duna espasio pa mustra kon e kosnan ta kanando i kon e kosnan tin ka den otro. Mi ta spera realmente ku abo a sali mihó informá awe. Anto kòrda bon, ami ta djobe mi kosnan natural. Mi ta haña bo sa mañan ku Dios ke. M'a kabe komprendé awor di Tico ku no tin programa mañan ku Dios ke. Leo, kuartu pasá di seis huntu ku su team e ta seka nos aki nan kuartu pasá 12 na Kòrsou. Angel, Siviana, nan tin un jefrou ei Andrei, Andreina i tambe Leo mes tambe. Ta fásil pa ta chef, manager den restaurant. Esei ta e tema di mañan ku Dios ke. Anto mas ku klaro manera bo a kustumbrá kuné. Tres or di tardi. Nuevo djanochi bo tin Analisando, e kuarteto ku ta pone drama riba retnan sosial tur djadumingu. Shonan tur danki, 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 danki di a sigui nos, danki di a komentá durante e programa. No lubidá riba nos página di Facebook e promé potret ku bo ta haña yama Yuda Nos Krese i riba bo ta klik anto bo ta duna nos bo kontribushon. Hasi ko'i un kos di tur luna pa mi. Bon, chau chau, ayo.